tuk chuak nom vekule vo in nun kong roi tua tan Filemona hne na tirko pola le khathon bung khat chang riata changa chang som le paruk hi kan zir ho le do nanga Bible in a thupui min tarlan sakchu Polan Onesima anga isakti ani a voini kan Bible study series sa avoiza somthum le panni na ani voin hi me ni somthum pakhat me tha ani nung ber tho le ni sangni somni le panni ani e nimin lama khan Filemona thinlunga mangai na sa tak le mithil phal tak ani awanga Polan Filemona awanga lalpa hne na lom thua soina te kan zir ho to a mi te ngai saka ring tu te a ina in khom tura lokil koi tu berania wangin Pola hilom em maya lalpa ta na athanem ngai anga mi thanem ngai ahan mu hian lungin chunga po khanin hadam takina thei phani ti te asoyani Christian na diktaka chuan lali suwa chanchin ria a pom maya hian zo lova Isuanun rin na atom na le ama in nga tak na alo thina chu tharau thinglim zara achan ani thina ni vena hian Filemona anga in nga ngam na nun nei tu rin tlak nun ngetle tlo ti tak pe mi kan ni theinan tharau chan puina kan momo vekani ti hi kan chian tharle apoimo in karia ani le voina kan zirtur chang riat le chang ku a he thu hi kan mu a chu wangin a om tok chu titurin thupek che Krista a ngam em ma ila mangai na wangin pola putar meu kania tuna Krista Isua mitang kaloni tana a angenin kangen zo kache ahantile masate te ani Onesima tan Filemona hne na Pola hian ngen na athen sak chanta ani helai thua hian Pola hian Krista awangin Filemona hi thupe theidin muna ding ma se chutiang angjonga inti lui na lam hoi zonga ti atum lova mangai na wangin angen zo kani ti aron tar lang ani putar meu po ni ma selatlom takin Krista in thuamin ngen na ahan thlen chhota ani te chuan chang som le chang som pakhata hiti hian a soi zela kafa Onesima kolbun chunga ka hrinatan hian inhe na kangin sake ani chu mana khan ita na tangkai lova tuna ero chuan keile nangatan atangkai ta ahanti a Onesima ming omje hi useful tangkai ti na ani ome ti chuan helai thua aro puilai bernia ka hriat chu kafa Onesima kolbun chunga ka hrin ti hi ani in ka hria Pola hi kolbun tirin che theilavin thlung betlat ma sela chanchin tha ero phuarin om ve silo ama Pola ka nge po phuarin om ve silo lung in chunga tharau chan chuana na ahan thok hi aro puya Onesima tharau pa alo ni le tamai hi aro pui tak zetani manaru kuru mitangkai lo khatuna chuan lalpa chi hlotan po a mitangkai tak alo ni ta thil hi tharawin na atho meu chuan avan in thak dang lam thei chiang te lul em tirau chang som pani le chang som pali in kar a heti hian a soi zela ama tak kathin lung nge hi inne na karon tir kir le ta ni antia kathin lung nge hi antia ruk mang thin Onesima kha tuna chuan Polatan athin lung alo ni ta ni chu aro pui hle mai chu ama tak Onesima Pola thin lung chu athin lung om reng tharawa arhin ani na asuina ani inhe na karon tir kir le ta ani chu chanchin tha kol kabun na hian nangma aya rong mi bol sak the na turin ka hne na omti reng ka du hle ani
nima sela I khongai na chu khongai lui tir ang nilavin I thu thu anga ani thei jok na turin I thu lovin engma ti kadu lo a han ti le ta ani onisema chu a hne na ama tran pui tu atan omri turin adu hle a he tharawa a hrin a hi pola thinlunga a rengani ti chon apu Philemona hne na ngai dam dila anin rem phot khatu la ti boxia tirkir le kha atumta ani ti chuan khongai adil sakna hi inti luina ang zong ni lovin ama onisima ngai dam lo thuwa chuan Philemona thu ani ti in pola hian a han soyani ti chuan atop bera chang som panga le chang som paruka he thu he soya reilo te a then che hi kumkhua a ama chu in nei hlen na ai anima na nima sela boy ang ni to lova boy aya tha unau du tak ang jok hian ke katan du tak ani bi ka nangatan lek phei chuan ti sa ale lalpa a chuan avani le zoldon ti in ahan soile ta ani helaya pola thu soi omje chu Philemona le Onesima in then chan hi ruk anin ruk sakwang kha ani chiang khop mai nima sela Onesima hian ruka wangin lung inatan pha a nima sela lung in chunga chuan Krista chanchin tha awanga lungin tang pakhata omve boka chu polani chumi zara chun Onesima hian lali suwa alo ni ve pha ta a tun tumangai dam anin ngen sak nakal tlang hian reilote anin then na hian kumkhua a anin putu na tur a hil mel mai the ni a hanti ani tharawa pian na bulbal tak hian mi hring nun a thak dang lam chin je hi helaya hian chiang takin kan mule ta ani aro pui hle mai lekhang te kha voina kan zir thei chin te alo ni le ta a kan nuna zir tur kong ni thum lekin hantar lang le ta ila Krista chi alo missionary evangelist ro pui tak ni bok pastor le counselor theologian ro pui ni bok putar ni hial to Poland Philemona hne na thu pe thei ni reng la ya tlom takangen na ang zonga Philemona a handor hi aza omin angai nom tak zetin ka ria ani tin Philemona hne na huai tak maya Onesima pian thar thule anun dang lam amu puya a hriat pui zia huai tak maya asoi hian arong bol na konga ati tak na awanga arong bol na radu tak chunga arin na ahan puang chuak mai he ayan ton tlakin ka ria a arong bol na ra chu hi aring to kani hei hi ahluani keini chu mi camping chuak te hi han lom pui ta ka ruang hian ria dai le chung lowang ti in ring hlel tlat chi hi kan ni a kanin te tling lova chu wangin kan te ate po hianin tlo lo tura in ngai na te po hi an nei ni mai the kan tlo tak theilo min tri danang hianin patling po hi tumlo dewa a olviau zelani chu wangin ring tu te hi ain social zong aya ain chom chuak zonga ke kan pen ho dial hlan hi anga lel hle in ka ria ani pola chuan arong bol na ra aring to ka arin tok zia po apu bula ahan soingam ngat mai hian pola rong bol na ati tak zia le arong bol na ra po arin ngam zia atar lang chiang em hei hi aro pui khop mai adot le chuan Poland Philemona hne na athu soi Onesima le Philemona te anin then chan kha adik hau lo ti chu a hereng mai thilanin ruksak wanga Onesima hi tlan bo kha ni a nima sela pola chuan kumkhua a anin putu theina tura heng te hi thlengani theya chu wangin khongain lopom le ram ro khai kati lui lo che a nangma thu ni a hanti ani aro pui khop mai he po hi ni thil thalo po hi lalpan thil tha a chantir theya a chantir fo to bokani Josepha chu a unauten ai kupta sumdong hne nan thrala
nima sela huna local zela an unawan in ral chan le anin then chan kha an that na tur lo ni reng ti atopa kan mule ani vena hian kan mangai te thenin mitui nen kanin thla liam thin kan mangai ten mi padang emo mei chedang min san chang te po om thin are the na wangin kan ruma risel lo na wangin na kan tura kan ruma edin huna hian lungaya bedong mai lavin lalpan kanta na thil tha aron her chu tir theina tura ama lama be si na kan neya ama kan au fo te he poimo a kan that na tura thil a herdang lam thea wangin pathian hi kan ringam turani apoimo ber chu lalpan angai dam te lopom the hi ni a mitam tak chuan lalpan angai dam misual piang thar te hi an pom theilo fo mai chung ko in tui thlar na te po athleng fo thina ni kha hun harsa le ri oma mal som na chu hun harsa le ri omin aron kentel mu thiam zir hi voina kan tan thil poimo ani in karhia a oni semange po athil sual ti na awangin nun tak alo ni pha der mai voina hian oni sema ang hian lalpa ilowa bo san thin ani mai the harsa na dangin atlak buak bel cha zel chi a inun chu boina chumpuin azin nan mek po ani mai the chu chu itana tharau mal som na ichan na turatan iman thiama thir tur dik krista lam i thir phot chuan inun pum pui siam that na man ro a chu thil thalo chu achang the ani he voin nun kong roi tu mangila kema ni tan theu kan nuna senglu itum te ang lalpana thu mal som ro se amen itong tayang u lalpa kan pathian chung nung permin mangai tu voina hian polan Filemona nena ngen na athen chung chang kan ngai tha kan zir hawa onesima anga isaka wangin ain rot lo na tur thleng po in ain rot na chena omte po ni na lang lalpa chan chu ngai te chan chuan om theinan le ngai dam ngai te ngai daman om theinan hian khawel da na human rights kan ti te po hianin akan kepen te po himin dal sang omin kadik na ni kathiam na ni in rot na tur om lo ti hian irong bol tu te po hi che theilawa min siam chang om fo mai ama ero chu irong bol tu te din mun chu nangma pathian le anin kara in rem le na palai na hi ani tlata wangin vena he thu cha ngai thatu te zong hian onesima ngai dama om theina tura tirko polan Filemona adoranga tu te matana mal som na ni tura an rong bol saktu ima thing thit pui tu ngai dam na dil saka lalpa i khongai na thu cha hril tu kan ni theu theina turin i thu kan zirte kan zatan mal som mang che lali so Krista mingen kan ti le amen